Ég myndi segja sko, ef ég myndi sjá okkur annan en þig í þessum fötum, þá myndi ég hugsa þessi gaur er maxed out á netgíró. Já. Já. En ég veit að þú ert á 14 miljón króna pors. Já, en þú veist, ég veit að þú ert búin að kaupa fötin sjálfur sko. Já. Man, ég var ekkert að vakt í pólo. Og þú mættir sko. Já. Ég var bara shit, þetta rosaleg típa. Og hérna ég hugsaði alveg það bara, þú veist, ég hef bara sjaldan séð aðra eins típu sko. Já. Er þetta þú eða ertu að reyna að vera einhver típa til þess að fara út fyrir eitthvað eða hefur bara gaman sko, að þessu? Já, þú veist, sko svona þegar ég byrjaði að gera tónlist, þá var svona ágæði að herra, ég ætla svona aðeins að þess ég veit ekki hvort það með þetta. Ég byrjaði að gera tónlist, þá svona eitthvað einn, herra, ég má allt í einu hérna. Eitthvað að fara að klæða mig aðeins meira funky eða eitthvað að skilur. Og svo það fór að vekja athygli bara fyrst sko, bara eitthvað svona ég postaði einhver mynd á Instagram, ég einhver svona einhver dressi bara svona og í hverju er núna og þannig svona. En svo bara ég fekk oft sko sent bara svona link að pasta hann á mig já. Bara svona í hverju er hann? Pældi í þessu samt small dick hotel í Íslandi og þetta er alltaf bara markaðsending mín hefur gengið bara út úr þetta bara já. Ég vill að fólk sendi já. Þetta bara svona þú veist einmitt svona gæjar svona ég skil ekki og það er alltaf læg skil bara þú veist bara í hérna háum skóm bara í netaból í einhverju partí bara chillin já. Algjörlega, og það sko. Er bara áhugavert líka já. Fyrir að því að fólki þarna sem eru úti það er bara í Jack and Jones fötum sko. Já, en ég held að þetta kallist bara peacocking þá ertu bara svona þú veist, þú vilt bara standa út, þú vilt vera já. Einhverju svona, já, já. Þú veist, ég held að það sé bara alað að það, þú veist, ég var alltaf vilja standa út, skilur að sjáu mig, dæmi, sko Þetta er svo þegar ég var í rauða liðuvestinu alltaf Já, hefur séð það? Ég sé það, sko Er það ekki einhvers að þú getur fengið lána hjá mér? Jú, það ég er bara Þú ekki að skoða það? Það getur mér að skoða það, sko Ég var sko, þú ert búin að gera eina súkkulaði og eitthvað sko já. Ég hef smakkað þetta súkkulaði og þetta er nefnilega ógislega gott Þetta er gott sko já. En ég nefnilega að ég er nýkonur frá Þýskalandi sko Þingtist um 2 kíló En ég þarf bara að drekka súputinningu næstu 100 dag En ég ætla að eiga þetta inni Já, ég til ja Þetta er bara, þetta er bara að vera þetta sýni sína Þetta er náttúrulega bara geituð markasetning Bíllinn, súkkulaði Ég lit merki eitthvað svona drikk hana, þú veist, svo var ég með þetta hana útgáfið partí Já Þið mætti ekki þangað Nei, ég var busy Já, þú varst busy, var busy. Það var gott partí, sko Það ekki Jú Já, ég var á Herbert Guðmundsson tónleikum Já, frábært Nei, veist hvað, ég treysti mér ekki ennþá út bara niður í bæ Nei Ég vill ekki vera þar Nei Ég fylgist með live bara og insta og stiði og Já. Svo ef einhver að tala illa um kommentakerfinu þá mæti ég reiður aðna Já Hvað er þetta að segja aðna Já, þú hefur bakkað með nokkuð sem er upp á Twitter Já. Góða fólki á Twitter, maður Já vil, Fyndi hvað þið sátu lengi á sér Já Þau poppuðu upp ógæslega seint í þessum umræðu bara Já. Allt innu kom einhver gæi, bara hann gat bara ekki hafa með sig Já. Bara eitthvað Og svo komu bara 20 aðrir með sko já. Þau býða þar til maður er komin með alvöru velgengi já, sko. Bara svona, ég ætla ekki að gefa honum kláti strax sko já. Ætla ekki að gefa honum, þú veist, já Leður stórin eitthvað númer, Einmitt. Þá koma þau Það er svolítið staðan sko En hvernig er að vera, þú veist, orðin bara the hottest shit Nú ertu komið alla athygli sem þú er þráð og, og bara, en hefur ekki hugsað um, af hverju er ég ekki á lausu í þessu tímabili Þú ert nú alveg Já, líka, sko. Já, en þú veist, ég er bara, ég er svolítið búið með hennan pakka, sko Þú veist, þetta er bara, ég er að vera 29 ára og, þú veist Ég var ekki byrjað ára sem pakka þegar 30, sko Nei, ég var byrjað að snemma, sko, þannig að, þú veist, ég er bara búið með þetta Þú veist, eitthvað að vera á lausu, eitthvað Það er bara líka, þú veist, aðeinslega kærustu, sko, sem bara Þú veist, ég var eiginlega bara ekkert í, já, þetta, ég, þú veist, Þú veist, ég veist ekki hversu oft ég verið hana bara eitthvað svona, sérstaklega svona áður og hún er gefið til að bara hvað er ég að gera? Já. Hvað er ég að gera? Já. Hún er verið upp í stúdíó og ég skilur bara eitthvað að reyna að rem, þú veist, ég á svo mörg ógeðislega lélega lög. Já. Og veist, það tekur svo langan tíma, þú veist, að vera bara svona, og maður bara svona sína kærtinu sinni eitthvað, þú veist, hún er náttúrulega bara, þú veist, bara eitthvað svona, heyrðu, hvernig finnst þetta lag? Hún svona, Já, þegar þú segir þetta, það er gott Og maður er bara svona, já, ok, ég þarf að halda áfram Og svo er maður svona, þú veist, er maður bara svona af hverju er ég að þessu? Af hverju er ég að þessu? Þannig að mikið henni að þakka það bara svona Herri, bara þú ert ekki að gera þetta fyrir neitt annan heldur en sjálfa þeir, sko Þannig að þú veist, það er ekki að gera þetta fyrir pening eða eitthvað Ertu ríkur? Ég hefða gott, sko